Hei, Olja on siin ja ma ei tea, kas sellest üldse kunagi mingisugune video tuleb või mitte, aga Gerda on siin ja tegime just minu mersut ja siis ta mõtles, et kuule, aga veits vara on veel, et vaatame selle kirsika üle, et las tema saab pisikese katse siis sellele, et miks suunad ei tööta ja miks kojamehed ei tööta. Siin üleval on siis video sellest, kuidas ma koos Rasmusega vaatasime, aga üks asi, mis meil too moment jäi vaatamata, on see kõige tähtsam. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nimelt, meil on kirsika siin ilusti sees, kapott on lahti. Üks asi, mis me leidsime, on see, et meil numbrituled ei töötanud ja puurisime igasuguseid asju seal kaitsmekarbi all. Siis Gerdal jooksis juhe kokku, sellepärast, et proovisime mingisuguseid kaitsmeid möllata. Ja siis meil kadusid kabariittuled tagant ära, ei tea miks. Ja siis ta tuli siia, leidis, et oi, siin on mingisugused ära näritud, läbilõigatud juhtmed, ühendas kokku ja luugituled töötavad. Nii et see ei ole Audi, see on PEM, sest et PEM-i tuuringutel, see on PEM-i tuuring lihtsalt. Usu mind, ära vaata seda Audi märke, see on PEM-i tuuring. Luugijuhtmed ja muu soga. Ja siis me hakkasime veel vaatama, mõõtsime kaitsmeid, osadest kaitsmest nagu vool läbi ei käi. Multimeetriga lihtsalt panime selle, et kui otsad kokku, et siis ta häälitseks. Ja nüüd on siis siukene, et siin ei ole kaitsmekarpi. Meil ei ole ka mikrofonid, sest et mikrofonid said vist tühjaks. Ja Gerda võttis välja kõik releed, kõik kaitsmed, mis meil siin on. Ja nüüd proovib ligi pääseda siis kaitsmekarbile, sellepärast et ei näinud kõige parem sealt välja. Nii et jah, ma ei tea, kas see läheb mingisuguse update'ina või siit tuleb actually eraldi video. Aga keegi on käinud seal. Superatakiga kokku pandud. Superatakiga või? Ja superatakk murdub järjest lahti, kust edasi minna. Vaata, et see näppu ei tõmba omale. Ei, see on emo lähedal. Väga ei ole. Mis see Tartus ära käia? Teeme Mäki tiirud ka ütlesi. No siit on juba natukene näha, et natukene pruunim on see karp, kui ta peaks olema. Vaat siin on hea koht. No ei tundu väga Kena. Väga stokk. Et jah, luugijuhtmed ripuvad siin ja siis kaitsmekarp on kaotsis. Me käisime siit, rondi omanik on hea olla. Roim 80 juures käisime, võrdlesime, tõmbasime, seal on kaitsmekarp ei olnud kõige paremas seisus, mingid releed olid sinna kinni roostetanud. Käisime, varastasime Adult mingisuguseid asju. Kõik on oma kohale tagasi viidud, välja artud Roimale. Jah, no Roim on Roim. Et Adult varastasime igast asju ja nüüd siis Krakon. Ma lihtsalt alguselt mõtlesin, et lihtsalt natukene multimeetriga möllame, lööme käega, et siit videot ei tule. Nii et väga palju osa on siit filmimata, aga Tegelikult ei ole palju, võib-olla õige pisut. et vaatame edasi, mis siit saab. Luugijuhtmestik tuleb korda teha, tuleb osta veits pikendada seda termorüüse ja vaatame, mis teema, kas me saame selle kaitsmekarbi toimima või tuleb kuskilt uus või selle auto jaoks uus hankida. Aga ma sain selle lahti. Ei tea kuidas, aga Gerda sai selle lahti ja nunnuna. No siit tulevad need plaadid tahavad kuradi välja kukkuda. Oleks see, et need plaadid peaks siin nagu kinni olema tegelikult. Ja need hoiavad siit. See oli meil see Viper mootor, see tuleb kusagilt siit. Aga me ei tea, siin on meeletu oksudatsioon, siin on ikka väga ropp. Tuleks vist põhimõtteliselt
korrushaaval neid metallplaate järjest lahti võtta. See on vist mingi main mass siin. Jah, mingi main, vaata. No, jou, kus see klemm maha jäi? See klapib. See ongi mingi pealmine klemm. Tavai. Et saaks lõbusam. Et saaks põnevam. Ja, aga kus sa nüüd siit välja kukkus? ISO sketši. Ega ma ei tea ise ka, mida ma teen kausale. Niima pabernäppu ja lihvime maha, I guess. Ja siis... Pärast niikuinii kokku ei saa. Ja siis vaatame, mis times näe. Oh, that's not looking nice. No see selleks, nagu ma aru saan, siis nendest istub relee ise otse paugust. Vist. Ma hakkan maas nüüd tegema, nii et lihtsam peab maha põlvitama, et ma saan nagu kõik järjest kuradi kõrvuti panna ritta. Sest kõik on ühte pidi sama aega. Siis äkki jääb meelde ka. Yeah. Siiralt kahtlen muidugi. Jah, me hakkame raalima ja tuleme tagasi, kui midagi pulli on. Update! Ei ole pull, aga kaitsmekarp läheb tagasi kokku, sellepärast, et seal on korrus haaval igasugust elektrit, millega me ei tunne ennast üldse mugavalt. Side note, Audi Tradition shopist 106,80 €, täiesti tuttar. Includes VATS plus shipping, lahe. Aga siis me vaatame siin RRR-is on mingisugune läbipõlenud 8 €. Või noh, ma ei tea, kas just läbipõlenud, aga midagi on. Ja siin on 5 €-ga. Siin on sott 50-ga ka. Plus service fee, plus delivery 7 €. Siin on jälle mingi 10 € ka. Nii et meil on kood olemas. Homme tuleb helistada läbi lammarit. Äkki leiame pulli pärast. Kui mingi kuradi 20 jukiga saab, siis katsetada võib samas. No. Yeah. Kuradi 20 € nagu ei tapa ära, ma usun. Jah. Et vaatame, siuke seis. Ja siis termorüüsid on vaja. Jah, võiks nüüd luugi juhtmed korda teha. Ja siis fun. Vaatame. Pulli pärast tegelikult viskame selle kaitsmekarbi tagasi sinna sisse. Vaatame, kas lihtsalt mudimine aitas kuidagi. Muidugi suurema tõenäosusega mitte. Me peaks tooma tulekustit. Aga on the off chance it works. Pulli pärast paneme tagasi, noh. Vähemalt me teame, kus pistikud on, kui me peaksime uue saama homme. Yeah. Fusebox vist on korras. Viimane relle. Me ei tea, kas me ühendasime kõik õigesti. Hoping best. Seal kohas on tulekustati, et sa teeksid kohe seal ukse kõrval. Nagu läheb põlema, siis ma jään vaatama ainult. Süüde on. Esituled on. Suunad ei ole. Kaugtuled. Üks kaugtuli on. Kuskilt on midagi pahasti. Aga maha ei paned. Vaatad kabariidid ka üle või? Ma korra piilun, jah. Panin just. Kabariid tuli tagasi. Midagi tegime. Vaata. Kurat, see on sul kangist tahad öelda ikkagi. Kas praegu ei lahjemaks? Loksut veel kangi üles alla. Või nagu tõmba maha tuled. Tulid tagasi praegu. Kinni, tagasi. Pane jätta peale. Numbrituled on praegu. Kangiga katkendub sul vool vahepeal. Kõigub poolu räigelt. Aga me saime tagumise kabariidi tagasi. Yeah. Mis on võit. Aga nüüd on mingi jama eesmiste tuledega. Me saame nagu veenduda, et see asi peab olema kaitsmekarbis. Sest et nagu need vead kolivad edasi sujuvalt. Kui ei ole tagumisi, on esimesed. Kui ei ole esimesi, on tagumised. Valik on sinu.
see ei olnud Audi tüüpiline F1. jah. Kavariidid on või? Jah. Pidur? Ei. Ma vajutasin sidurit selle pärast. Mine hea pidur on. Yes. Mulle vähemalt tagurpidi käik tagasi. Käik pole ära olnud. Ise oled. Tagurpidi tuled võivad tagasi olla, aga käik pole kunagi ära käinud. Aga kas teil ühel on, mis nagu helkur udub? Jaa, ongi. Juba ise ehmatasin, see oli kogemata. No see viga kolib edasi järjest. See viga kolib edasi ainult sellega, kui me näpime seal kaitsmekarbi kallal. Ainukesena. See tähendab seda, et see peab olema see punkt, mis... Sest me näppisime kaitsmekarpi, kadusid tagakabariidid ära. Me näppisime uuesti kaitsmekarpi, tulid tagakabariidid tagasi, kadus üks täis tuli ära. Koemed ikka ei tööta, jah, nii. Et nagu iga kord, kui me seda näpime, see viga kolib kuhugi sujuvalt edasi. Ehk siis ta paneb mäkra. Ehk siis muretsime uue kaitsmekarbi. Vaata, mis saab. Loodame, et ei ole siukse niiskuskestaga. Yes, proovime. Take two of nietu peala. No nii, järgmine päev. Uus kaitsmekarp. Ma ei tea, leidsin siit lambarist odavalt. Viskab külge. Siin on veel mingisuguseid muid asju ka. Head kraami. Meil on termokahanevaid, et luugijuhtmistik korda teha. Meil on komplekt kaitsmeid siia juurde. Ja nii edasi. Vaatame noh. Ma toon selle teise kaitsmekarbi kohe siia juurde ja ma ei tea, kas sa tõstad ükshaaval üle või? Ma teen seda juhtmed. Pidi, et ma võtan ühe eest ära ja siis hakkan teisega järgi minema kohe. Tavi, no meil on pildid olemas, kus mis. Sa võid igaks juhuks, ma ei tea, klemmide asetused üle kontrollida, aga no siin on juba... Kui ma paika ta viskan, siis ma enne kui ma ta paika viskan, siis ma teen need kõik kaitsmed asjad samasse järjekorda nagu siin on, vaata. Igaks juhuks. No aga see näeb juba palju ilusam välja. Siit ei ole mingit korrosiooni näha, kõik on ilus hõbedane. Siit poolt ka ei ole mitte midagi liiga pruun. Nii et ma ei tea. Äkki hakkab tööle kuidagi. Võiks hakata, oleks pull. 30 € ma maksin selle kaitsmekarbi eest. Pole nagu üldse lugu, ma arvan. Valgust meil ikka ei ole, mikreid meil ikka ei ole. Tööriistu meil ikka ei ole. Alku panime ka laadimast, et see oli töss. Vau! Juba laamendab lihtsalt. Muidugi, esimesed laamendused tuleb kohe alguses ära teha. Siis pärast on äkki rahulikum. Jah. Mul on järjest enam tunne, et see ei ole see, et võib-olla tuleb filler, et me saime lihtsalt kirsika tööle, et viskasime korra multimeetri külge, testisime, hakkas tööle või siis me ei jõua nagu lahendusini, et me korra proovisime, aga veel lahendust ei tea. Mul on panused, et siit tuleb eraldi video, et saame kirsika elektri korda. Loodame vähemalt. Hope the best, boy. Vana laamendud kaitsmekarpi lahtine. Härra, ma ei tee kunagi autoelektrit. Jah. Kus see Rasmus on nüüd, noh? Jah, elektrik. Huvitav, miks me tõesti nagu Rasmusega kaitsmekarpi vaatan, sest et nagu... No, paneme nüüd kõrvutina. Korrosioon. See on juba täitsa nagu... 89613 MM 4439418822A. Show ja show. Kõik on siin nurgas sama. Made in Germany. Jah. So, lähme sinna lauale ja hakkame neid blokke ümber vaatama. Saepõru sees ilusti. See siin. Hea küll. See on mingisuguse teise erineva pilli pealt. No, see 216, see tuleb siia tõsta. See on eelsüüte küünla relle. See tuleb nii vana mul uus osta, ma arvan. Prolli, sest et selle viga sul oli olemas, jah? Jah. Aga noh, me võime ajutiselt üle tõsta ikka. Beru Germani, aga see on niivõrd. Ja siis ma oletan, et see on kütusepumbarele, et ta tuli siis mingi bensuka pealt. Aga koodid klapivad ja ei tohiks midagi väga hullu olla.
ja kui on väga hullu, siis 30 euri. Ei ole nagu kõige suurem summa, jah, selle eest saab mingi, vanasti oleks saanud nädala söögi, tänapäeval väga enam ei saa, aga tänapäeval hea, kui kure joogiampsu selle eest saad konkreetselt, juba siis õnnes söön olema, Aga veel enam, siis ei ole 30 eurist kahju, kui ma ei saa isegi joogiampsu enam. Nii et lappame siit vaikselt ümber kõik asjad ja topime tagasi autosse, vaatame, et huvitav, mis siis juhtub. 2 elektrikut, No nii, uus kaitsmekarp on üle laotud. Kontrollisime kõik kaitsmed piiksud tähega läbi, töötasid. Paneme aku peale. Kehad surisevad. Vaim on vägev. Närv on sees. Tulekustuti on jätkuvalt seal. Nüüd läheb aku peale ja hope for the best. Luugijuhtmistik on luugijuhtmistik. Seda me teame, et selle me selle eile tööle tagasi. Jah, sealt saab, kui juhtmed korda teha, siis on okei. Kõik asjad tuled vilet tööle. Nüüd oligi tähtis see, et saada need kuradi neetud numbrituled tööle. Mis numbrituled? Kabarid, ja suunatuled ja wish-wash. Wish-wash, wish-washi saab igal juhul tööle. See on pisika. Nii näidates wish-wash interval relays, ma ei tea, kas see vist ei fokusseeri hästi. Lasega pott natukene allapoole, et Jees, ma tegeleb sellega kohe. Võtame selle siit eest praegu. Meil on süüde. Yes! Nii et kohe mehed on. Parame aegu nüüd. Suuna tuled. Oota. Süüde on sees. Paneme tuled. Seal on üks suuna tuli läbi. Taga hästi. Kaitsmekarp! Yes! Oota, nüüd on, jah, vaata, kaugtuled töötavad ka ilusti. Yes! Ma ei tea, miks me kaitsmekarpi ei vaadanud. Oota, ma surisen üle kere. 30 eurine fiks, saad sa aru või? Ja mis ma olen seda nüüd taga ajanud? Pool aastat. Okei, ma ei ole seda nagu aktiivselt taga ajanud. Ma tean, et nagu viimased pool aastat on probleem olnud. Ei lõhna nagu praegala, nii et we're good. Me peame Rasmusele ütlema seda. Rasmus peab teada saama. Oota, helistada ei saa tal huvitav või? Ikka saan, oota, helistame kohe Rasmusele. Ma panen kaamera kinni. Oota, jätame kaamera tööle. Sõru, mul on see kanalapp keha peal konkreetselt selles. Helistab Rasmusele. Hello. Hello, Rasmus. Kas sa oled nekid või? Kas sa oled nekid või? Ei. Me oleme siin Gerdaga. Tšau. Me panime uue kaitsmekarbi sisse. Oota, tee ise, sa saad näidata talle, siis nii on lihtsam. Jaa. Ma seisan siia ettepoole. Pane suunatulesid. Oota, ma keeran kaamera õiget pidi ka. Look at this. Vist ei käi vastu seda. Nii. Saab tööle. Kaitsmekarp 30 euri. Karju. Very good. Very good, very nice. Lihtsalt. Niisama. Mis ma tegema pean? Ei, lihtsalt niisama. Sa pead õnnelik olema Jaani üle. Look at them luugijuhtmistik. See tuleb korda teha. Me lähme Roima pillagima. Me võtame veel Roima küljest juhtmeid maha ja teeme siia ümber. Mul on hea meel, et sa suutsid lõpu kaitsmekarpi vaadata. Raiten, Kirsika, asjad töötavad. Üks suunatuli on läbi. Me oleme Roim 80-s. Saad sa aru, et Varastame Roim luugijuhtmistiga. 80-lt ju originaalkinnitused kõik, et originaaltung kinni panna ilusti ja omakord ratas ilusti kinni panna. Ratta oma ma krütin maha küll, jah. Aga kus see tung kinnitatud on? Tung on ka siin samas, Kronstein on. Pamm. Ja nüüd me varastame siis luugijuhtmistiku siit küljest või vähemalt mingil määral. Või üritaks kuidagi, jah. Küll on hea rondi Erikas, ma ei ole rondi Erikas. Küll on hea rondi omanik olla. Kadus. Küll on hea rondi omanik olla. Rontide, see kaamera peale jää, aga lihtsalt käid ja varastad kõikene.
see jah. Vist enam ei kummita väga. jah. Aga samas parem ikka, kui mitte midagi esialgu. Sest et prolli saad selle auto järgmiseks 2 kuuks jälle siia õue. Nii. Tangid. Snip, perbe. Muideks Roim 80-l ka kojamehed ja suunatuled ei töödanud, sama nagu Kirsikal. Ja siin on ka kaitsmekarp siukene, et releed on siia sisse kinni ära mädanenud. Vaadates selle seisu, siis üldse ei imesta, miks. Nii et õnneks mul oli lähedal lammer, neil oli kohe olemas 30 ja töötab. Ja seal läheb luugijuhtmistik. Et suunatuli ei tööta oksüdatsiooni pärast hoopis või? Yes. Tuleb laat läbi või? Õnneks see on ka Roima peal olemas. Let's go again! Oota, enne kui sa lähed. Puht huvi pärast. Mis viskasin ära selle. Mul oli muidu üks Audi 80 tulede plaat Aadu ajast kuskil siin. Aga Back again! Lähme varastame Roima kindlasti selle asjuna. See pigem siin, ei liigu. See ei tule siit välja, jah? No pigem mitte, okei. See on pisike viga, selle me saame seal fiksida. Ja. Üks suunatuli on suur probleem, kui sul on 3 vähemalt. Jah. Väheotlik viga. Peaks ise nagu ülevaateks hakkama. Lihtsalt laseks enda autod läbi rahulikult. Ja siis politsei näeb niisuguste autodega on sõidan ja siis ma kaotan oma litsentsi ära. Need klemmid on korras. Enam-vähem. Nii. See on piisakas. See on ka hea. Aga see on ka hea. Ega muud üle ei jää, kui vana juhtmistik välja. Proovidest, et tegelikult siit autoga siin on mingi seal ei olnud lisajuhet. Okei. I got my answers. Yes. See oli lisajuhe lihtsalt See ongi selleks. Trunklait või? Trunkelit. Taai. Aga oota. Seda mul nii vana ei ole siin. Prooviks nüüd kõigepealt. Juhtmistik on veetud. Aasta arv teeb suure vahest, et Kirsik on 88, Roim on 89 ja Roima küljest originaalplastikud ilusast peast käes ja taskusutus pluss kogu juhtmistik. Nii et vahetab pirni ära. Proovib, kus töötab, Paks magu. Nope. See siit ei anna kontakt. Neid ma ei vaata praegu. Üks numbri tuli Niessani Matsa. Numbri tuli hakkas. Piduri tuli üks lõpet. Oota, pane pargid korra kinni. Muidu läheb pirn soojaks. Nii. Pane uuesti nüüd. Pidur. Huvitav, tööta ühe piduri lõpetas koostöö. Sabi, sellega jõuab tegeled. Tagurpidi tuli. Oota, aga miks see tagurpidi tuli siit töötada ei taha? What is your problem? Okei, siin on, ma arvan, loksutamine. Lihtsalt vahetsid poolused ära või? Korra võib proovida, ega siin muud moodi ei saa. Nii, mine pane korra tagurpidi käiku jälle, mine jookse autosse. Ole kasulik. Nii, tagurpidi või? Tule kontrakt läbi. We don't have contact. Oh no. No nii, paar juhet tuleb kinni isoleerida, aga Seal on malts vahel. jah, vaatame korra, mida need tuled teevad. Kaamerale kah natukene. Tagurpidi tuled. On jah? Jah. Gabariidid ja mõlemad numbrid töötavad. Pidurid töötavad. Udukas töötab. Vasak töötab. Parem töötab.
isoleerime tuled ära ja siis saab elektrile kriipsu peale tõmmata. Muidugi me ei tea, kas peale kaitsmakarbi vahetust autolt käima läheb, aga see on mõni teine mure. Let's try this shit out. Siit tagant oli Norm Pahvakas musta, aga see on normaalne. Seda on hea vaadata. jaa. Beautiful! Siit lõpetab korra video, me lähme sööma. Isoleerime tuled ära. Ei, me lähme sööma. Või see, kaks juhet on vaja isoleerida Me veel. lähme sööma. Kaks on Sa ei jaksa luuki tõsta, jah? Ei jaksa, jah, ma olen... Fat boy. Jah. Need hinged tuleb veel ümber tõsta. No seda jõuab kõik kunagi tulevikus teha. Jah. Ma olen üksinda vahetanud Audi 80 pagassi. Keegi sõitis mul rohelisele Audule, sõitis tagant sisse ja vahetasin ise pagassi ära. Raske töö oli küll, aga sain auto ilusti pick-upiks tehtud ja siis tegin pick-upist tagasi sedaaniks kah ja töötas kõik peale seda, Super looks, I am master mechanic, tema on apprentice, ma lihtsalt näitan näpuga ette ja tema teeb, Enne veel, kui siit hakkavad kommentaarid tulema, et miks me Rasmusega kaitsmakarpi kontrollida, et miks me kohe kangide ja releede ja muude asjade kallale läksime siin salongi pool, et kuskil siin üleval see video ka, kui me proovisime Rasmusega koos sotti saada, siis jaa, nii palju, mina ise seda ei mäleta, aga väidetavalt ma olla kontrollinud kaitsmakarpi või siis öelnud kohe, et kaitsmetes pole asi, et lähme kohe otse kangide kallale. Nii et jah, see ei olnud Rasmuse süü, Rasmus lihtsalt usaldas, mida mina ütlesin. Ja siit ka elu õppetund. Uljani sõnu ei tasu usaldada. Uljan ajab lihtsalt mõttetut tibasuust välja ja ei oska mitte midagi. Nii et jäta see meelde. Usalda, aga kontrolli. Ja vot kus lops. Ja... ma olin üks nendest, kes ütles, et kangid on nende tüüpiga. Sa pöördusid minu poole ka selle jutuga. Kas sina ütlesid mulle, et ma kange kontrolliks või? Ja sellepärast me kontrollisime kange või? Võib-olla. Ai, karamba. Elu õppetund, ära kunagi usalda Gerdat. Ja ära kunagi usalda Uljani. Ja just for the fuck of it, ära kunagi usalda Rasmust ka. See kanal on pure entertainment, siit ei tasu midagi õppida. Välja arvatud, kui sa tahad midagi õppida, siis on see, et enamus tööriistad, mis me siin Kirsika ladumisel kasutanud oleme, igasugused näpitsad ja siuksed asjad, need on pärit Mototronist. Kui sa lähed veebipoodi mototron.ee, sul on mingit tööriistu vaja või sa lihtsalt tahad osta mingit tööriistu või garaaži seadmeid, siis kui sinu ostukorv ületab 55 €, kasuta koodi Uljan5 ja sa saad oma ostult 5 € alla. See on ainuke asi, mis on nagu kogu takeaway selle kanali pealt, et mingisugune loll kaamera ees ajab kogu aeg iba ja ei oska mitte midagi, aga vähemalt teile kakles midagi välja, nii et vot. Isoleerime selle värgi ära ja call it good. Aastat. See checklist on alles peale poolt aastat. Kuule, näe, oota. Sa võta marker. Pidulik moment saame elektri maha tõmmata ja põhitegelane ise tõmbab elektri maha. Ei, mina ei ole põhitegelane. Muidugi. Jaan käskis. Ei, no siin ei ole enam palju. Paar asja. Noh, siduril kogu komplekt põhimõtteliselt jahutussüsteem. Okei, termostaat, veepump ma ei hakka vahetama. Radikas on olemas, paisupakkork on olemas, see tuleb ära vahetada. Need võib siin panna lihtsalt niimoodi. Võib-olla. Ja, sest veepump tegelikult on okei, termostaat samamoodi, ma arvan. See on olemas ja see on tegelikult ka nii, et need siis nagu maha tõmmata. Kütsifilter tuleb veel tellida. See on pisike probleem. Pidurid puhtaks tuleb lihtsalt sõita peale seda, kui mul siduri korda teha. Võrd salongiks tuleb su naine appi. This is the time. Ehk siis
nüüd on september, suvi on küll läbi, suveks sõitma ei saanud retropilliga, aga hei, mingigi edasiminek, I guess. Järgmine suvise pill sõidab, ma võin öelda. See on teedel. Ma tean. Võt. Super luks. Nii et kui sulle meeldis see video, siis pane sellele like. Kui sa pole seda juba teinud, siis kindlasti subscribe'i siia kanalile, kui sind huvitab, kuidas Kirsikal edaspidises elus läheb või mõnel minu teisel autol, sest et mul on neid mõni tükk ja all kommentaariumis kirjuta kaitsmekarp, sest et seal oli viga ja ma ei tea, sa võid eelmise video alla ka kommenteerida selle suunatuledega, et miks te kaitsmeid ei vaadanud. Nii et võt, aitäh Kerda! Yeah, you're welcome!